ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል፣ እንቋዕ ደሓን መጻኹም። እምበኣር ሎማዓንቲ በዞም ሸውዓተ ቃላት ጌርና ብዙሓትን ብሉጻትን ሕቶታት ክንርኢ ኢና። ክሳብ መወዳእታ ተኸታተሉ። ቅድሚ ምጅማርኩም ነዚ ቪድዮ ላይክ ብምግባር፣ ናብዚ ቻነል ሓደሽቲ ንዝኾንኩም ሰባት ድማ ሳብስክራይብ ብምግባር፣ ናብ ቋንቋ ሆላንድ ክመሃሩ ዝደልዩ ብጾትኩም ሸር ብምግባር ንጀምሮ። እሺ እምበኣር ቀዳምነት ነዞም ቃላት እንታይ እዩ ትርጉሞም ክነግረኩም። Wat ማለት እንታይ ማለት እዩ። Waar ኣበይ፣ wanneer መዓስ፣ wie መን፣ waarom ስለምንታይ፣ welke ኣየናይ፣ hoeveel ክንደይ። እዞም ቃላት ከምቲ ዝበልኩኹም እዩ ትርጉሞም። ሕጂ በዚኦም ዝመጹ ሕቶታት ክንርኢ ኢና። መጀመርታ ብቫት ዝመጸና ሕቶ ንርአ። Wat is het mooiste aan Nederland? እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? እቲ ዝበለጸ ነገር ናይ ሆላንድ እንታይ እዩ ኢልካ ትሓትት ኣለኻ። እቲ ዝበለጸ ነገር ናይ ሆላንድ እንታይ እዩ? Wat is het mooiste aan Nederland? Wat is het mooiste aan Nederland? እቲ ዝበለጸ ነገር ናይ ሆላንድ እንታይ እዩ? Wat is het mooiste aan Nederland? ካልእ ብቫት ዝመጸና ሕቶ ድማ፣ Wat is het belangrijkste dat je in Nederland hebt geleerd? እዚ ማለት ድማ እንታይ ማለት እዩ? ኣብ ሆላንድ ዝተምሃርካዮ ኣገዳሲ ነገር እንታይ እዩ? Wat is het belangrijkste dat je in Nederland hebt geleerd? ኣብ ሆላንድ ዝተምሃርካዮ ኣገዳሲ ነገር እንታይ እዩ? Wat is het belangrijkste dat je in Nederland hebt geleerd? Wat is het belangrijkste dat je in Nederland hebt geleerd? ኣብ ሆላንድ ዝተምሃርካዮ ኣገዳሲ ነገር እንታይ እዩ ኢልና ንሓትት ኣለና። Wat is het belangrijkste dat je in Nederland hebt geleerd? ካልእ ብቫት ዝመጸና ሕቶ። Wat heb je gekocht op je eerste dag in Nederland? እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? እንታይ ኢኻ ገዚእኻ ኣብ ቀዳማይ መዓልትኻ ኣብ ሆላንድ? እንታይ ኢኻ ገዚእኻ ኣብ ቀዳማይ መዓልትኻ ኣብ ሆላንድ? Wat heb je gekocht op je eerste dag in Nederland? Wat heb je gekocht op je eerste dag in Nederland? እንታይ ኢኻ ገዚእኻ ኣብ ቀዳማይ መዓልትኻ ኣብ ሆላንድ? Wat heb je gekocht op je eerste dag in Nederland? ብቫት ዝመጹና እዞም ሰለስተ ርኢና ኢና። ሕጂ ብቫር ዝመጹና ሕቶታት ክንርኢ ኢና። Waar heb je het belangrijkste geleerd? እቲ ኣዝዩ ኣገዳሲ ነገር ኣበይ ኢኻ ተማሂርካዮ? Waar heb je het belangrijkste geleerd? Waar heb je het belangrijkste geleerd? እቲ ኣዝዩ ኣገዳሲ ነገር ኣበይ ኢኻ ተማሂርካዮ? እቲ ኣዝዩ ኣገዳሲ ነገር ኣበይ ኢኻ ተማሂርካዮ? Waar heb je het belangrijkste geleerd? እቲ ኣዝዩ ኣገዳሲ ነገር ኣበይ ኢኻ ተማሂርካዮ? ካልእ ብቫር ዝመጸና ሕቶ። Waar heb je de schoenen gezet? ኣበይ ኣቐሚጥካዮም እቶም ጫማታት? Waar heb je de schoenen gezet? Waar heb je de schoenen gezet? ኣበይ ኣቐሚጥካዮም እቶም ጫማታት? ኣበይ ኣቐሚጥካዮም እቶም ጫማታት? Waar heb je de schoenen gezet? ኣበይ ኣቐሚጥካዮም እቶም ጫማታት? ካልእ ብቫር ክመጸና ዝኽእል ሕቶ። Waar heb je gisteren geslapen? Waar heb je gisteren geslapen? ትማሊ ኣበይ ደቂስካ? ትማሊ ኣበይ ደቂስካ? Waar heb je gisteren geslapen? Waar heb je gisteren geslapen? ትማሊ ኣበይ ደቂስካ? ትማሊ ኣበይ ደቂስካ? Waar heb je gisteren geslapen? ብቫር ዝመጹና እዞም ሰለስተ ሕቶታት ርኢና ኣለና። ሕጂ ብቪ ዝመጹና ሕቶታት ሰለስተ ክንርኢ ኢና። Wie kan deze vraag beantwoorden? Wie kan deze vraag beantwoorden? እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? ነዚ ሕቶ እዚ መን ኣሎ ክምልሶ ዝኽእል? ነዚ ሕቶ እዚ መን ኣሎ ክምልሶ ዝኽእል? Wie kan deze vraag beantwoorden? Wie kan deze vraag beantwoorden? Wie kan deze vraag beantwoorden? ነዚ ሕቶ እዚ መን ኣሎ ክምልሶ ዝኽእል? ካልእ ብቪ ዝመጹና ሕቶ። Wie is de beste leraar? Wie is de beste leraar? እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? መን እዩ እቲ ዝበለጸ መምህር? መን እዩ እቲ ዝበለጸ መምህር? Wie is de beste leraar? Wie is de beste leraar? መን እዩ እቲ ዝበለጸ መምህር? መን እዩ እቲ ዝበለጸ መምህር? Wie is de beste leraar? ካልእ ብቪ ዝመጹና ሕቶ። Wie helpt je meestal op school? Wie helpt je meestal op school? መብዛሕትኡ ግዜ መን ይሕግዘካ ኣብ ቤት ትምህርቲ? መብዛሕትኡ ግዜ መን ይሕግዘካ ኣብ ቤት ትምህርቲ? Wie helpt je meestal op school? Wie helpt je meestal op school? መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ቤት ትምህርቲ መን ይሕግዘካ? መብዛሕትኡ ግዜ መን ይሕግዘካ ኣብ ቤት ትምህርቲ? ብ wie ዝመጹና ሕቶታት ሰለስተ ርኢና ኣለና። ሕጂ ብ wanneer ክንርኢ ኢና። Wanneer is je verjaardag? Wanneer is je verjaardag? መዓስ እዩ ዕለተ ልደትካ? Wanneer is je verjaardag? መዓስ እዩ ዕለተ ልደትካ? Wanneer is je verjaardag? Verjaardag. Wanneer is je verjaardag? መዓስ እዩ ዕለተ ልደትካ? መዓስ እዩ ዕለተ ልደትካ? Wanneer is je verjaardag? ካልኣይ ብ wanneer ዝመጹና ሕቶ። Wanneer kom je terug van school? እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? መዓስ ኢኻ ካብ ትምህርቲ ትምለስ? Wanneer kom je terug van school? መዓስ ኢኻ ካብ ቤት ትምህርቲ ትምለስ ማለት እዩ። Wanneer kom je terug van school? መዓስ ኢኻ ካብ ትምህርቲ ትምለስ? Wanneer kom je terug van school? መዓስ ኢኻ ካብ ትምህርቲ ትምለስ? Wanneer kom je terug van school? ካልእ ብ wanneer ዝመጸና። Wanneer bel je mij? Wanneer bel je mij? መዓስ ኢኻ ክትድውለለይ? መዓስ ኢኻ ክትድውለለይ? Wanneer bel je mij? Wanneer bel je mij? መዓስ ኢኻ ክትድውለለይ? Wanneer bel je mij? መዓስ ኢኻ ክትድውለለይ? ብ wanneer ዝመጹና ሰለስተ ሕቶታት ርኢና ኣለና። ሕጂ ብ waarom ዝመጹና ክንርኢ ኢና። Waarom ben je altijd te laat? Waarom ben je altijd te laat? ስለምንታይ ኢኻ ኩሉ ግዜ ትድንጒ? ስለምንታይ ኢኻ ኩሉ ግዜ ትድንጒ? Waarom ben je altijd te laat? Waarom ben je altijd te laat? ስለምንታይ ኢኻ ኩሉ ግዜ ትድንጒ? Waarom ben je altijd te laat? ስለምንታይ ኢኻ ኩሉ ግዜ ትድንጒ? Waarom ben je altijd te laat? ካልእ ብ waarom ክንሓትት ወይ ክንሕተት ንኽእል። Waarom kom je niet naar school? Waarom kom je niet naar school? ንምንታይ ናብ ቤት ትምህርቲ ዘይትመጽእ? ንምንታይ ናብ ቤት ትምህርቲ ዘይትመጽእ? Waarom kom je niet naar school? Waarom kom je niet naar school? ንምንታይ ናብ ቤት ትምህርቲ ዘይትመጽእ? ንምንታይ ናብ ቤት ትምህርቲ ዘይትመጽእ? Waarom kom je niet naar school? Waarom kom je niet naar school? ንምንታይ ናብ ቤት ትምህርቲ ዘይትመጽእ? Waarom kom je niet naar school? ካልእ ብ waarom ክንሕተቶ ንኽእል። Waarom heb je gisteren geen afspraak gemaakt? Waarom heb je gisteren geen afspraak gemaakt? እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? ስለምንታይ ትማሊ ቆጸራ ዘይገበርካ? ስለምንታይ ትማሊ ቆጸራ ዘይገበርካ? Waarom heb je gisteren geen afspraak gemaakt? Waarom heb je gisteren geen afspraak gemaakt? ስለምንታይ ትማሊ ቆጸራ ዘይገበርካ? ስለምንታይ ትማሊ ቆጸራ ዘይገበርካ? Waarom heb je gisteren geen afspraak gemaakt? ብ waarom ዝመጹና ሰለስተ ሕቶታት ርኢና ኣለና። ሕጂ ብ welke ዝመጹና ሕቶታት ወይ ክንሓቶም ንኽእል ክንርኢ ኢና። Welke stad is de beste? Welke stad is de beste? ኣየነይቲ ከተማ እያ እታ ዝበለጸት? ኣየነይቲ ከተማ እያ እታ ዝበለጸት? Welke stad is de beste? Welke stad is de beste? ኣየነይቲ ከተማ እያ እታ ዝበለጸት? Welke stad is de beste? ኣየነይቲ ከተማ እያ እታ ዝበለጸት? ካልእ ብ welke ዝመጸና ሕቶ። Welk land is het grootste van Afrika? Welk land is het grootste van Afrika? እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ? ኣየነይቲ ሃገር እያ እታ ዝዓበየት ኣብ ኣፍሪቃ ወይ ድማ ካብ ኣፍሪቃ? Welk land is het grootste van Afrika? Welk land is het grootste van Afrika? ኣየነይቲ ሃገር እያ እታ ዝዓበየት ኣብ ኣፍሪቃ ወይ ድማ ካብ ኣፍሪቃ? Welk land is het grootste van Afrika? ካልእ ብ welke ዝመጸና። Welke auto is van jou? Welke auto is van jou? ኣየነይቲ ማኪና እያ ናትካ? ኣየነይቲ ማኪና እያ ናትካ? Welke auto is van jou? ብ welke ክንሓቶም ወይ ክንሕተቶም ንኽእል ሰለስተ ርኢና ኣለና። ሕጂ ኸኣ ብ hoeveel ክንሓትት ወይ ክንሕተቶም ንኽእል ሕቶታት ክንርኢ ኢና። Hoeveel landen heb je bezocht? Hoeveel landen heb je bezocht? Hoeveel landen heb je bezocht ማለት እንታይ ማለት እዩ? ክንደይ ሃገራት በጺሕካ? ክንደይ ሃገራት በጺሕካ ኣለኻ? Hoeveel landen heb je bezocht? Hoeveel landen heb je bezocht? ክንደይ ሃገራት በጺሕካ? ክንደይ ሃገራት በጺሕኻ? Hoeveel landen heb je bezocht? ክንደይ ሃገራት በጺሕኻ? ካልእ ብ hoeveel ዝመጸና ሕቶታት፣ Hoeveel steden zijn jouw favorieten? Hoeveel steden zijn jouw favorieten? ክንደይ ከተማታት እየን ትፈትወን? ክንደይ ከተማታት እየን ትፈትወን? Hoeveel steden zijn jouw favorieten? Hoeveel steden zijn jouw favorieten? ክንደይ ከተማታት እየን ትፈትወን? ክንደይ ከተማታት እየን ትፈትወን? Hoeveel steden zijn jouw favorieten? ካልእ ብ hoeveel ዝመጸና ሕቶ ወይ ድማ ንሓቶ፣ Hoeveel kinderen heeft u? Hoeveel kinderen heeft u? ክንደይ ቆልዑ ኣለዉኻ? ክንደይ ቆልዑ ኣለዉኻ? Heeft u ንዝብል ካባና ብዕድመ ንዝዓቢ ኢና ንጥቀመሉ። ንኻባና ዝዓቢ ብኣኽብሮት ኢና ንዛረቦ ዘለና ማለት እዩ። Hoeveel kinderen heeft u? ክንደይ ቆልዑ ኣለዉኻ? ክንደይ ቆልዑ ኣለዉኻ? Hoeveel kinderen heeft u? ክንደይ ቆልዑ ኣለዉኻ? ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ናይ ሎማዓንቲ ሒዘልኩም ዝመጻኹ መደብ እዚ ይመስል ነይሩ። እዚ ቪድዮ ጠቒሙኩም እንተኾይኑ ላይክን ሳብስክራይብን ገርኩም ምስጋናኹም ኣብ ታሕቲ ኮመንት ክትገልጹ ትኽእሉ ኢኹም። ክሳብ ኣብ ቀጻሊ መደብ ዘራኽበና ሰሰናዩ ንዓኹም። ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ። ናይ ቅድሚ ሕጂ ዝሓለፈ ቪድዮ ክትርእዩ ተደሊኹም ከኣ ካብዘን ክልተ እዚአን ኣብዚ ስክሪን ዘለዋ ካብ ሓደ ምረጹ። ሰሰናዩ።